Elo hunn ech den éischten Invité da bei mer hei um Plateau an der Däichhal an dat ass d'Marita Hoffmann. Si ass Proff am der Ackerbauschoul, déi jo am Moment nach esou heescht. Den Tom Delles, den Direkter, ass amgaang um Numm ze schaffen. Marita, schéine gudde Moien. Moien. Dir hutt mer e Projet matbruecht, deen Der mer wëllt presentéieren. Dat ass den Autoprot. Dee leeft zanter 2018. Erkläert mer mol e bësse, wat ass dat fir e Projet? Den Autoprot, dat ass en Interreg-Projet vun der Groussregioun, wou mer mat 10 Partnerorganisatiounen aus der Wallonie, aus der Lorraine, aus Rheinland-Pfalz, dem Saarland a Lëtzebuerg kucken, a wéi wäit eis Mëllechvéibetriber an der Futterversuergung vum Eiweiss do stinn, dat heescht, wéi unabhängeg se dovu sinn, vum Eiweisszoukaaf, vun Zoukaaffuttermëttel. An do kucke mer dann halt eeben, firwat déi eng Betriber et méi liicht hunn, op eng méi héich Eiweißautarkie ze kommen, an déi aner et méi schwéier hunn, wat d'Ursaache sinn. A virun allem dorëms geet et, Innovatiounen erauszefannen, déi hëllefen, an deem System, an der Mëllechproduktioun, besser do ze stoen, well et einfach e Problem ass, datt e groussen Deel vun der Eiwäissversuergung an der Mëllechproduktioun ofgeséchert gëtt duerch den Zoukaf vu Sojaextraktiounsschrot. An dat mécht d'Baueren natierlech méi empfindlech, wann de Präis an d'Luucht geet, wann d'Recolten net gutt genuch sinn an da steigen d'Futtermëttelkosten. An op där anerer Säit gëtt et och den Impakt, datt 90, knapp 90 Prozent vun dem Sojaextraktionsschrot, deen ugebaut gëtt a Form vu Sojaplanzen, aus Südamerika kënnt. An do ginn dann, jo, gëtt den Tropebësch ofgeholzt, fir dann eeben nei Anbauflächen ze hunn. Also aus Sicht vu Klima, Arbeitsschutz an all deene Saachen steet dat och ganz staark an der Kritik. Mä eis geet et virun allem dodrëm, fir eis landwirtschaftlech Produktioun, virun allem an der Mëllechproduktioun, Weeër ze fannen, wéi ee méi onabhängeg vun dem Zoukaf vun Eiwäissfuttermëttel ka ginn. An dann och CO2 ze gewannen doduerch, dass een eben net méi vu sou wäit muss déi Saachen erbäikréien. Dir hutt e klenge Film produzéiert, en Teaser souzesoen op deen Autopod-Projet, an dee kucke mer eis elo mol un. Dat Interreg-Projet Autoprod ass mat dem Zil gestartet ginn, déi Wettbewerbsfähigkeet vun den Milchviehbetriber vun der Groussregioun ze verbesseren duerch Steigerung vun hirer Eiweißautarkie. Et geet also drëm festzestellen, wéi vill Eiweiß op dem Betrib produzéiert gëtt, um draus déi maximalen Verwertung ze erreechen. Dat miniméiert zum eng déi Verloschter an reduzéiert zum aneren déi Importer an Eiweiss vun ausserhalb vum Betrib. Dat schount net némmen déi Umwelt, sondern verbessert och entscheedend déi Rentabilitéit an der Milchproduktioun. De Problem vun der Eiwäissautarkie kann een am Fong geholl mat engem Saz beschreiwen, Eis Mëllechkéi grasen um Rio de la Plata. Dëse Saz beschreift kritesch déi Situatioun, datt mer all Joers immens vill Soja aus südamerikanesche Länner an d'EU importéieren, fir domat d'Eiwäissversuergung vun eiser Mëllechproduktioun a Fleeschproduktioun ofzesécheren. Am Interreg-Projet Autoprod siche mer no praktesche Léisungen, d'Mëllechvéibetriber an der Groussregioun méi onofhängeg vum Sojaimport ze man an den noutwennegen Eiweiss fir hir Déiereproduktioun gréisstendeels um Betrib oder regional ze produzéieren. Et ass immens wichtig, datt mer eng europäesch Eiwäissversuergung opbauen, fir datt mer deem Zil, wat mer eis gesat hunn, méi nohalteg an der Mëllechproduktioun ze ginn, och kënne gerecht ginn. Autopod gëtt et also zanter 2018, elo just nach am Film an elo schonn erëm hei bei eis op der Bühn. Marita, wann een no 3 Joer en éischte Bilan kann zéien, wat wier dat dann? Jo, mir hätt, mir hunn schonn Ergebnisser vun deene Betriber, déi ënnersicht gi sinn. An engt vun deene wichtegen Ergebnisser ass, fir datt een och soe kann, datt déi Betriber, déi eng besser Eiwäissautarkie hunn, och an Zukunft eng iwwerliewensfäeg sinn, ass, datt et eng enk Relatioun zwëschent de Betriber ginn, mat enger héijer Eiwäissautarkie an engem finanzielle besseren Ofschneiden. Dat heescht, mer kënne wierklech soen, datt déi Betriber mat bessere Resultater an der Eiwäissautarkie och finanziell besser do stinn. A wann ee elo e bësse kuckt, wat sënn an déi Betriber, wat mécht dat aus, wat fir Kennzeichen hunn déi, da gëtt et schonn eng Relatioun, datt déi Betriber ganz dacks méi Fudderfläch. pro Hektar pro Kou zur Verfügung hunn, fir halt eeben Grondfudder ze produzéieren an doduerch op dem Betrib selwer den Eiwäissbedarf vill méi héich kënnen ofzedecken. An et sinn dacks Betriber, déi elo net onbedéngt dodrop aus sinn, déi maximal oder héchst Leeschtung pro Kou a Joer ze sträichen, sondern dann halt eebe wierklech kucken, mat deem betribseegene Fudder esou vill wéi méiglech vu Leeschtung erauszehuelen. Dat si ganz interessant Resultater. Wat awer en plus nach vill méi interessant ass, dat ass, datt déi Weeër dohinner esou villfälteg sinn. An dofir hu mer och esou vill verschidde Filmer gedréint op Betriber, déi eis alleguer verschidde Weeër weisen, wéi se dat maachen. A mer hunn och ee Film matgebruecht vun engem Lëtzebuerger Betrib, dem Här Feider vun Eelerange, deen halt eeben dann iwwer d'Installatioun vun enger Heedréchnungsanlag probéiert, seng Eiwäissversuergung an der Mëllechproduktioun esou gutt wéi méiglech ofzesécheren. Dee Film kucke mer eis elo gläich un, de Mëllechvéibetrib Weider. Virdrun, Dir hat gëschter, mengen ech, eng Videokonferenz och. Richtig, jo. Wourëms ass et do gaang? Dat war och dann eng international oder war dat mat de lokale Dat war och eng Veranstaltung international, also vun de Partner an der Groussregioun, wou dann halt eeben do d'Baueren och invitéiert gi sinn. An et gung speziell ëm een Thema, wou mer eis dann rausgeholl hunn, ëm eng gutt Grondfutterproduktioun, Siléierung, well bäi der Vergärung geet halt duerch d'Abauprozesse Eiweiss verluer. Wéi kann ech et maachen, eng immens gutt Grassilage fäerdeg ze kréien mat ausreichendem Eiwäissgehalt? A wéi kann ech et maachen, iwwer eng Heedréchnung d'Eiwäissautarkie ze verbesseren? D'Zil war, Eiwäissräiches Grundfutter konservieren an dozou hate mer Experten invitéiert, déi eis vun der Fuerschung här hir Resultater gewisen hunn an natierlech eis Pilotbetriber, déi aus der Praxis gesot hu wéi se et gemaach hunn. War ganz interessant, hu mer fonnt, jo. Da kann mer illustréieren dee Prozess vum Heedréchnen elo nach mat, wéi Der gesot hutt, deem Film, dee mer Iech elo weisen. De Guy Feyder war och scho gëschter bei eis um Plateau. Mer kucken also elo a säi Mëllechvéibetrib. Eran a wéi hien souzesoen Autoprot ëmsetzt. Mäin Numm ass Guy Feyder vun Éilereng. Ech sinn Mëllechbauer am Süde vum Land. Mir féieren eise Betrib an der dräizéngter Generatioun. Am Minett gëtt et ganz vill steiwe Buedem an duerfir och ganz vill Gréngland. D'Mëllechproduktioun eegent sech also ganz gutt bei eis an der Regioun. A mir hunn wëlles och an Zukunft an der Mëllech weiderzemaachen. Firwat maache mer iwwerhaapt Heutrocknung? 2009 war zu Lëtzebuerg an europawäit eng schwéier Mëllechkris. De Mëllechpräis ass an d'Bodenlost gefall a gläichzäiteg sinn d'Produktiounskäschten explodéiert. D'Kraaftfudder ass extrem deier ginn an d'Mëllech war ganz bëlleg. Wat eis derzou bruet huet an och eis gewisen huet, dass mer domadder kee Geld méi konnte verdéngen. Mer hunn also missen eppes um System änneren. Et kënnt dobäi, dass mer am Süde ganz steiwe Buedem hu wéi ech gesot hunn. D'Verhältnesser hei hunn ëmmer erëm héich Rohascheundeeler am Grassilo verursaacht. Eise Grassilo war net héichwäerteg genuch, mir hunn net genuch Mëllech aus dem Grondfudder gestrach an duerfir ass d'Entscheedung gefall, fir de System ze änneren. Also de Betrib ass an allen Hisiichten, huet en sech ajustéiert. Souwuel d'Method fir ze fidderen ass jo verännert ginn, um Maschinnepark huet sech villes geännert, d'Aart a Wäis wéi mer d'ganzt Joer schaffen huet sech verännert. Déi direkt spürbar Effekter déi et bei de Kéi gëtt sinn notamment d'Déieregesondheet. D'Béischte sinn e gutt Stéck méi gesond ginn. Mir hunn op de Liter Mëllech zeréckgefouert, eis Veterinärskäschten duerch 3 gedeelt. Gesäit een och un de Féiss, Gesondheet vun de Kloen, datt mer ganz vill Fortschrëtter gemeet hunn. D'Béischte sinn einfach vill méi, vill méi gutt drop. Mir hunn donieft och d'Inhaltsstoffer an der Mëllech de Wanter ëm 0,2 bis 0,3 Eropgesat, souwuel fir Fett wéi och fir d'Eiwäiss. Dann ass d'Method fir ze schaffe vill méi einfach ginn. D'Fudder ass liicht, et ass dréchen, et kann een et ganz einfach bäistoussen um Fudderdësch. D'Saison leeft ongeféier esou of, Mir hunn eng 90 Hektar am Ganzen ze méinen bei der éischter bei der éischter Coupe, déi geduecht ass fir d'Mëllechkéi an eis Jongvéi. Dat Hee gëtt an Etappe vun 30 Hektar geméint. Dat heescht, mir setzen dräimol u fir déi éischt Coupe eranzehuelen. Déi Anlag leeft dann, nodeem et no de Reegele vun der Konj eragefouert ginn ass,. ongeféier 80 Stonne fir eng Etapp vun 30 Hektar ze dréchnen. An d'Schlusskontroll, déi geschitt eigentlech andeems een d'Schung ausdeet, d'Strëmp ausdeet an dann d'Buerféiss iwwert d'Hee trëppelt an da fënnt een ganz einfach déi Plaze wou et dréchen ass oder nach net dréchen ass. Dréchent Hee pickt a fiicht Hee ass mëll. Wat fir eng Reegele gëtt et, wann ee wëllt Hee esou dréchnen wéi dat heien? Mee do geet et drop un, dass d'Fudder locker an d'Box erabruecht gëtt. Dofir setzt dat och viraus, dass et muss gutt ugedréchent sinn. Am beschte sinn zwee gudder Heewiederdeeg. Wourop muss een do ganz gutt oppassen? Et däerfe keng Verdichtungen am Fudder entstoen. Plazen, déi wou d'Fudder verdicht ass, herno am Koup, do geet d'Loft net derduerch. D'Loft muss iwwerall gläichméisseg derduerch goen, fir datt et gläichméisseg kann dréchnen. Dat verlaangt e bëssen e bëssen Erfahrung, e bësse Gefill dofir. Et gëtt och e puer Nodeeler, déi sech mat der Heutrocknung verbannen. Wat sinn déi? Dat ass virun allem mol e groussen Invest. Et muss eng Hal gebaut ginn, et muss eng Anlag dohi gesat ginn, déi sech eben amortiséiere soll iwwert d'Lafzäit an d'Liewenszäit vun der Investitioun. Dat ass deen éischten Nodeel. Deen zweeten Nodeel, et huet ee sécher manner Schlagkraaft. Ech ka mech erënneren, datt mer ouni Problem 50 Hektar Gras an den Silo gemeet hunn an engem gudden hallwen Dag. Dat ass an der Heutrocknung net méiglech. Mir sinn do a méi klenge Schrëtt ënnerwee. D'Anlag besteet aus engem Luftentfeuchter an engem staarke Ventilater, deen d'Loft duerch de Koup bléist. Duerfir brauch ee vill Energie. Fir dee ganze Quantum Hee ze dréchnen, brauche mer elo an der Moyenne iwwert déi 3 Joer eppes tëschent 15 a 16.000 Liter Masutt d'Joer. Also sech duerch d'Heutrocknung fiddere mer eng aner Ratioun, wéi dat virdrunner war, wann een a sech iwwerhaapt nach vun enger Ratioun um Fudderdësch schwätze kann. D'Kéi kréien am Wanter jo just Hee, wat mer an der Trocknung gedréchent hunn. Dat gëtt net gemëscht an engem Mëschwon mat Stréi, mat Maissilo, mat anere Komponenten. Um Fudderdësch hu mer effektiv just dat Hee leien. An da gëtt niewebäi ergänzt, wann et muss sinn, mat e bëssen Eiweisskonzentrat. An ebe mat Energiefudder, wat an eisem Fall dann de Käremais ass, fir dann eben de Bedarf vun der Kou ze decken. An dat stellt dann d'Ratioun duer. Am Summer ginn d'Kéi jo op d'Weed. Dat huet sech net geännert. Et ass virun allem d'Wanterfidderung, déi dann eben aneschters ass wéi virdrun. Konkret mat der Heutrocknung kann een d'Verloschter vum Eiweiss miniméieren. Dat op 3 verschidde Punkten. Dat éischt wier, dass mer net wéi bei der Vergärung Ofbauprozesser hunn, déi dozou féieren, dass Eiweiss verluer geet. Mir kënnen einfach dat Eiweiss, wat am Gras dran ass, esou conservéieren duerch eben déi Trocknung. Dat Zweet ass, dass d'Hee jo vill manner laang dobausse leie muss. Och dat reduzéiert d'Verloschter. An deen drëtte Punkt ass, dass am Hee immens vill daarmverdaulech Eiweiss dran ass, deementspriechend manner léislecht Eiweiss, an dat eben dozou féiert, dass mer an der Kou selwer och manner Eiweiss, also Stickstoffverloschter am Prinzip hunn, sou dass een och an der Mëllech gesäit, dass den Harnstoffwäert vill méi niddreg ass an dat fir d'Kou eigentlech eng besser Effizienz duerstellt an eben esou d'Eiwäissautarkie dann insgesamt um Betrib ka verbessert ginn. Wow, kann ech do nëmme soen, impressionant Biller aus der Mëllechvéiproduktioun vu Feideg. Iwwregens vläicht och eng Pist, dat wier sou e Buerféisspad duerch d'Hee, eng touristesch Attraktioun weider zu Lëtzebuerg, virausgesat Dir hutt keen Heeschnapp. De Guy Feider also ee gutt Beispill. Marita, et ginn där nach, et gëtt nach Betriber, vläicht e puer Beispiller? Jo, et gi vill verschidde Weeër, wéi een d'Eiwäissautarkie verbessere kann. Mir hunn zum Beispill Betriber, déi opgrond vun hirer Infrastruktur immens d'Weeden an der Saison notzen, fir datt d'Kéi am Fong geholl de gréissten Deel vun hirem eiwäissräiche Fudder dann dobaussen op der Weed fannen, déi do ganz intensiv a gutt fueren. Dann hu mer Betriber, déi bauen Eiwäissfuttermëttel un, sief dat a Form vu Lisière oder kucken an de Krénglandbestänn een anständegen Undeel vun Leguminose wéi Wäissklee oder Rotklee eranzekréien. Aner Betriber bauen Gemenge un, déi se dann zu Kunstpflanzensilage maachen, wéi Wickroggen. Anerer kucken, d'Eiwäissqualitéit am Grassilo ze verbesseren, andeems se de Vergärungsprozess, d'Bedingunge schafen, fir datt deen optimal ofleeft an d'Eiwäissverluster esou geréng wéi méiglech hëlt. Et gëtt eng Rëtsch vun all deenen Innovatiounen a Méiglechkeeten, déi een do ka maachen. An déi Informatiounen dozou, déi fënnt een och bäi eis op engem Internetsite, wou een dat kucke kann. Dat heescht, de Projet Autoprod huet een Internetsite, www.autoprod.eu. A wann een dann interesséiert ass, kann ee sech do och iwwer d'Resultater vun dem Projet informéieren. Mir hunn och schonn iwwer nei Formatioune geschwat am Kader och vun der Ackerbauschoul, wou ëmmer méi modern sech opgestallt gëtt. Wéi ass et domadder? Gëtt déi Formatioun do och scho mat integréiert? Also an der Formatioun generell ass et esou, datt eis landwirtschaftlech Ausbildung deem Challenge jo muss gerecht ginn, datt mer där rasanter Entwécklung an der Landwirtschaft och nokommen. Dat heescht, mir hu jo do bei äis déi zukünfteg Baueren, Betribsleiter a Betribsleiterinnen sëtzen oder och en Deel vun hinne geet dann an de vir an nogelagerte Beräich vun der Landwirtschaft schaffen. An et ass absolut kloer, datt eis Schull muss Lo schonn, wa mer déi jonk Leit do sëtzen hunn, hin si op d'Herausfuerderung vun hirem Beruff preparéieren an all déi Erkenntnisser, wou eis Proffen dann a Fuerschungsprojete matschaffen oder an esou iwwer, also national, internationale Projeten, all déi Erkenntnisser loosse mer dann och an déi landwirtschaftlech Ausbildung afléissen, fir datt mer si sensibel maache fir dat, wat op se duerkënnt. An allen Ausbildungen, jo. An dat hoffentlech op Ärem neie Site, deen zu Gilsdref jo elo seng Dieren opmécht. En ass bal fäerdeg. Hoffe mer, datt déi nächst Wochen nach gutt ka geschafft ginn, fir datt Der am September kënnt dragoen. Wéi stinn d'Chancen? Déi eng soe sou, déi aner soe sou. Mir kucken. Mir si preparéiert, fir ze plënneren. A wat geet an net geet, dat gesi mer dann. Tiptop. Villmools Merci, Marita, fir de Besuch bei eis. Vläicht kënne mer d'nächst Joer dann en neie Bilan zéie vum Autopod-Projet. Sécher eng ganz nëtzlech Saach a punkto Nohaltegkeet an CO2-Verbrauch, fir dass mer d'Eewäiss net méi wäit musse siche goen.